العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Dan demikian lagi barang lainnya, tetapi mazhab ulama yang salaf itu terlebih aslam dan mazhab ulama yang khalaf terlebih aq'ad, yakni terlebih teguh, sebab banyak perbantahan daripada orang yang sesat, daripada orang Jabariyah dan Qadariyah dan Mu'tazilah dan Mujassimah dan orang falasifah dan barang yang lainnya. Baik. Tetapi dan demikian lagi barang yang lainnya daripada contoh-contoh yang telah disebutkan sebelum ini berkaitan dengan ayat-ayat yang mutasyabihat. Yang kita sebutkan dahulu ialah muka, tangan, kaki dan sebagainya, ya, itu tapak kaki, qadam. Baik, tetapi walaupun demikian, maknanya walaupun telah kita bincangkan, telah kita sebutkan bagaimana kekuatan mereka yang berpegang dengan mazhab salaf dan kekuatan mereka yang berpegang dengan mazhab khalaf. Namun demikian, mazhab ulama yang salaf, yaitu mazhab yang 300 tahun terawal itu terlebih aslam, artinya terlebih selamat. Itulah yang selamatnya, yaitu kalau kita membaca lafaz yadun, yadullahi fawqa aydihim, kita katakan Allah itu yadun, ada yadun. Nah, bukan ada yadun, makna sabit yadun bagi Allah, tetapi bukan dengan makna tangan. Sabit wajah bagi Allah, tetapi bukan dengan makna muka. Tetapi maknanya apa? Makna yang diserahkan kepada Allah, tanpa kita menafikan yadun dalam Al-Quran tersebut, wajah dalam Al-Quran tersebut, tetapi tidak diterjemahkan. Karena makna yadun bukannya satu, lebih daripada 5 makna. Demikian wajah bukannya satu makna, bahkan lebih daripada 3 makna. Jadi oleh kerana itu tidak semesti kita mengatakan wajah dengan makna muka. Setakat yang kita tahu beberapa makna, bagaimana nak kita ta'yinkan itulah maksud Allah terhadap wajah yang disebutkan. Bagaimana nak kita tentukan itulah maksud yadun yang Allah Ta'ala firmankan. Oleh kerana itu kita mengatakan yadun itu sabit bagi Allah Ta'ala, tetapi tidak kita ketahui yadun itu apa dia. Serahkan kepada Allah Ta'ala. Dan itu yang terlebih aslam, itu adalah mazhab yang lebih selamat. Karena kita tidak memaknakan ayat yang mutasyabihat tersebut, ayat yang memiliki yaitu kesamaran bagi kita.
Karena kita ini bila sebut wajah, kita juga ada wajah. Oleh karena itu menjadi satu kesamaran. Bahkan Allah menyebutkan laisa kamitslihi syai'. Allah itu tidak ada langsung keserupaannya dengan makhluk. Jadi oleh karena itu ayat ini dikatakan sebagai ayat yang mutasyabihat. Maka lebih selamatnya ialah dengan fahaman salaf atau mazhab salaf, serahkan maknanya kepada Allah Ta'ala tanpa menafikan yadun wajah tersebut. Cuma maknanya kita tidak tahu, serahkan kepada Allah. Maka ulama tauhid mengatakan fahaman yang dipegang oleh orang salaf itu adalah pegangan yang aslam, artinya lebih selamat. Baik. Dan mazhab ulama yang khalaf, yaitu dan pegangan atau para pendokong bagi mazhab ulama yang lahir selepas 300 tahun hijrah, itu dikatakan terlebih aqad atau terlebih ahkam, terlebih mantap lagi, ya. Terlebih ahkam makna terlebih mantap, ya. Ini para ulama besar yang berpegang dengan akidah khalaf, antaranya ialah Al-Imam Al-Ghazali, antaranya ialah Al-Imam Al-Baihaqi. Banyak lagi daripada kalangan ulama yang memegang dengan fahaman khalaf ini. Baik. Maka pegangan khalaf itu adalah terlebih teguh, maknanya lebih mantap. Sebab alasannya banyak perbantahan daripada orang yang sesat. Karena pada zaman dia ni, yaitu berlaku pengembangan agama Islam, banyak orang masuk dalam agama Islam yang bukan daripada orang-orang Arab. Orang Arab, maka bila ada bahasa yang susah, mereka secara fitrah bahasa Arabnya mereka mampu memahami, berbanding orang yang bukan bangsa Arab, tak tahu kaedah balaghah, tak tahu kaedah mantik, tak tahu nahu, tak tahu saraf, tak tahu. Yang kita tahu, kalau yadun makna cuma tangan, walhal banyak makna lain lagi dalam bahasa Arab. Baik. Bila ramai orang masuk dalam bahasa, dalam masuk Islam bukan daripada bangsa Arab, mereka menginginkan untuk mengetahui apakah maksud Allah mengatakan yadullah fawqa aydihim, ya? Artinya Al-Quran itu perlu diperjelaskan kesemuanya, karena itu adalah kita punya masdar, kita punya sumber hukum. Kalau seandainya ada di dalam Al-Quran itu perkataan atau maksud yang tidak diketahui, maknanya masih eksklusif Quran itu cuma kepada bangsa Arab, tidak kepada bangsa yang lain. Oleh karena itu, maka perlu diperjelaskan, datanglah ulama khalaf dengan membawa kaedah-kaedah yang benar-benar mantap, yang selamat, dan mereka pun mentafsirkan dan mentakwilkan apakah maksud perkataan tersebut. Maka timbullah firqah-firqah yang lain yang perlu kepada penjelasan daripada ulama ahlu sunnah yang berpegang dengan fahaman khalaf untuk menjawab segala persoalan bid'ah yang dibawa oleh puak tersebut. Baik, sebab itu dia kata perbantahan itu banyak bangkangan daripada orang yang sesat, daripada orang Jabariyah. Ini puak Jabariyah, dia ambil ayat Al-Quran yang menunjukkan bahawasanya manusia tidak memiliki sebarang pilihan, maka ditafsirkan ikut sesuka hatinya, walaupun secara zahirnya kita melihat seakan-akan tafsiran itu tepat. Bila dia mengatakan bahawasanya makana lahumul khiyarah, manusia itu tidak memiliki sebarang pilihan. Wallahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar.
Allah yang yakhluk, yang menciptakan, wa yakhtar, dan memilihkan takdir. Maka lahumul khiyarah, dan mereka itu pula manusia tidak memiliki sebarang pilihan. Jadi manusia itu menjadi seperti mana bulu yang ditiup oleh angin. Bulu ayam yang paling ringan tu tiup oleh angin, dia akan terbang ikut arah angin. Pada zahirnya fahaman itu menunjukkan seolah-olahnya betul. Memang manusia tidak memiliki pilihan. Tak ada. Kalau ada pilihan, berarti Allah tidak mengetahui nasib setiap daripada hamba dia. Sebab tergantung kepada pilihan hamba dia. Kalau hambanya memilih untuk menjadi katakan seorang yang berjaya, maka Allah tak tahu lagi. Setelah dia berusaha berikhtiar, maka Allah kasih dia kejayaan. Sebab usaha ikhtiar dia. Maka oleh kerana itu menunjukkan seolah-olahnya ya, manusia ini yang menentukan. Walhal kalau begitu Allah ada sifat jahil, maka mustahil. Artinya tidak ada satu pun daripada manusia ini yang boleh menentukan jalan hidupnya sendiri, tidak boleh. Cuma bila mana manusia itu memilih, sebenarnya ialah pilihan itu sudah diketahui oleh Allah Ta'ala. Apa jua yang memilih, sama ada manusia ke, sama ada haiwan ke, sama ada pokok ke, sama ada akar pokok yang menjala di bawah tanah, Allah sudah mengetahuinya. Kemana dia nak menjala, dan menjala setiap saat itu sampailah pokok itu tumbang mati, Allah sudah mengetahuinya. Dan siapakah pokok apakah pula yang akan menggantikannya pun Allah Ta'ala tahu. Berapa lama dia hidup, setiap saat apa yang terjadi kepada pokok tersebut pada masa yang akan datang sudah diketahui oleh Allah Ta'ala. Namun ahli sunnah mengatakan bahawasanya manusia mesti berusaha dan berikhtiar. Tetapi pegangannya adalah usaha ikhtiar itu tidak akan memberi bekas, tidak akan mempengaruhi keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebagai seorang manusia, kita kena usaha. Makan, contoh dia, kita pergi makan, kita pergi minum, ya, kita usaha, kita berniaga, kita itu, kita ini, itu pada zahirnya kita. Tetapi walau pada zahirnya kita, sudah di dalam pengetahuan Allah sejak azali. Allah menggerakkan hati manusia untuk mencapai satu takdir yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Kita usaha, kita ikhtiar, tetapi kita faham keputusannya bukan usaha ikhtiar kita. Karena usaha ikhtiar bukannya Tuhan untuk menentukan sesuatu. Allah yang akan menentukan. Baru kita jadi hamba Tuhan. Bila mana Allah buat keputusan, kita cuma berusaha. Kalau begitu, apakah konsep yang kita pegang? Konsepnya tawakal. Tawakal artinya apa? Berusaha dan berikhtiar, sesudah itu gantungkan keputusannya kepada Allah Ta'ala. Itulah ahli sunnah. Jabariyah tidak. Jabariyah kata semuanya daripada Allah Ta'ala berlaku. Tujuannya untuk menghalalkan maksiat yang bakal dilakukan. Dia nak merompak rumah orang, kemudian dah rompak, dia kata semua takdir berlaku ni. Dia nak berzina pun begitu juga. Dia kata ini semua takdir Tuhan berlaku. Kalau tak, saya pun takkan berzina ni. Jadi tujuannya apa dia? Menghalalkan maksiat yang dilakukan dengan dinisbahkan kepada takdir Allah Ta'ala. Itu Jabariyah. Beza kan dengan ahli sunnah. Ahli sunnah mengelakkan dirinya daripada melakukan maksiat sedapat mungkin, tetapi terjatuh juga dalam maksiat, maka dia redha. Dari sudut mana? Maksiat? Bukan. Dari sudut itu adalah ketentuan daripada Allah Ta'ala. Dia usaha buat apa sahaja, tapi Allah tidak bagi yang dia nak. Apa sebenarnya?
Sebenarnya ialah kesemua itu sudah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Kita berjalan di atas track yang telah ditetapkan Tuhan. Cuma Allah minta daripada kita apa dia? Kalau seandainya menyakitkan, sabarlah, ridalah, karena aku yang menentukan, aku kan Tuhan, maka aku tentukan nasib kamu. Kamu hamba buat apa? Usaha ikhtiar. Pegangan kamu kepada usaha ikhtiar, bukan, itu bukan Tuhan kamu. Tuhan kamu ialah aku. Maksudnya gitu. Maka Jabariyah tidak. Dia cuba menghalalkan yang haram dengan menisbahkan kepada Allah Ta'ala, walaupun asasnya itu seakan-akan betul pada awalnya. Begitu Mu'tazilah pun sama, tak kuat pun dia pada awal, akhirnya mempengaruhi pemerintah, mempengaruhi khalifah, akhirnya dijadikan fahaman resmi negara dan membunuh ribuan ulama. Ini Mu'tazilah. Kenapa jadi demikian? Karena lemahnya umat Islam pada masa itu. Karena lemahnya ahli sunnah pada ketika itu. Karena lemahnya orang Islam. Sebab itu penting generasi yang akan datang dididik pada hari ini, supaya yang patah akan tumbuh hilang berganti. Biasa saya sebutkan itu. Sebab saya menginginkan demikian. Sebab saya menginginkan satu masa nanti yang mati-mati ini digantikan oleh ulama-ulama muda yang lebih ramai. Mati seorang tak apa, gantinya ramai. Jangan mati ramai, ganti tak ada, lagi payah. Baik. Bayangkan kereta kita 4 bilik tayar, 2 buah meletup, kemudian dia punya tayar spare tak ada. Macam mana tuan-tuan? Pakai bosi lah bergerak, atau biarkan saja naik motor, atau macam mana, jalan kaki, habis kereta tu rahai ke jodoh orang. Demikian agama kita. Kalau mati seorang ulama, pastikan ada spare dia, pastikan ada ganti dia. Kalau 2 ganti lagi bagus, 3 ganti lagi bagus. Yang mati seorang tu biar dia mati, tapi ganti lebih ramai. Baik. Bila dah jadi macam ini, Jabariyah di berbahaya lalu, mana para ulama? Maka inilah kepentingan para ulama. Mereka ini menjelaskan kepada masyarakat pada ketika itu tentang kebohongan yang dibuat oleh puak-puak Jabariyah. Baik. Dan Qadariyah, lawan daripada Jabariyah. Qadariyah yang mengatakan manusia menentukan nasib dirinya. Dialah usaha pasti berjaya, segala-galanya di tangan anda. Kalau anda berusaha, anda pasti berjaya. Usaha itu Tuhan nak menentukan, tidak. Tapi Qadariyah, mereka itu mewar-warkan moto yang seperti itu. Orang kata ada Qadariyah ke zaman ni, sama aja fahamannya. Kalau seperti itu fahaman dia, itu fahaman Qadariyah. Kalau menghalalkan yang haram tadi, itu fahaman Jabariyah, dengan beralasan ini takdir daripada Allah Ta'ala. Jabariyah cara nak ambil 5 ekor besok lah. Kalau dapat banyak ni, first prize tu kaya, boleh beli kereta 5 biji contoh kan. Saya nak pergi ambil 5 ekor, orang katakan haram benda tu, tak berkat. Takdir kan. Tu takdir Tuhan. Nampak macam mana? Kalau memang takdir aku ambil 5 ekor, takkan jadi macam lain. Itu apa? Menghalalkan perbuatannya besok ni yang belum terjadi lagi, dihalalkan dengan sandarkan kepada agama. Baik. Seolah-olahnya agama tadi ikut selera dia. Dan Qadariyah pula menyatakan manusia ini yang membentuk takdir dirinya. Jadi Allah Ta'ala tu peranan apa? Kalau kita je menentukan diri kita ni, berjaya ke, gagal ke, apa ke, semua kita belaka. Tapi hakikatnya tidak, tuan-tuan. Tak jadi macam tu pun. Tuan-tuan tengok, katakan kita janji dengan orang pukul 8, ada 8 tepat kita sampai? Tak. 8 tak sampai sesaat pun tidak lebih, kurang sesaat pun tidak, tepat-tepat pukul 8. Tak. Kita nak pukul 8 sampai 85 minit, 81 minit, 7.59, 7.58, 7.45. Kenapa tak pukul 8 tepat? Sebab mana kita nak? Kerana Allah yang berkehendak menentukan sesuatu. Kita nak supaya jadi macam ini, tak jadi seperti itu. Tuan-tuan,
Dulu zaman kita budak-budak buat gasing kan, kita buat gasing baru banyak pokok yang kita tebang. Tak jadi-jadi juga. Pasal apa? Kan pokok biaweh tu, biaweh tuan, pokok jambu kan, pokok biaweh, pokok limau, habis kena kopang. Kita tebang, kita buat gasing, tak jadi, buat lagi gasing, tak jadi juga, buat lagi, habis pokok limau. Pokok jambu pun habis juga. Karena apa dia? Karena nak buat benda tadi tu. Artinya apa dia? Kenapa tak jadi? Kita bukannya menentukan sesuatu, Allah yang menentukan. Kenapa tak jadi? Kerana kehendak kita sudah dibatasi oleh kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tak sedar lagi ke? Maknanya bukanlah qadariyah fahaman yang betul. Kalau dia betul, kenapa kita tak boleh menentukan nasib diri kita? Kenapa kita sakit juga kalau kita sakit? Kenapa kita gagal sang kita nak kejayaan? Kenapa tak jadi macam itu? Kita mau muda selama-lamanya, jogging depan tu, bersenam setiap masa biar nampak muda. Kenapa tua juga? Kalau kita memang menentukan nasib kita sendiri. Baik, kalau begitu apa yang sepatutnya kita buat? Kita jangan berpahaman qadariyah, jangan pahaman jabariyah. Kita lari jogging semua tu kan apa dia? Usaha ikhtiar menjaga kesihatan kita. Kalau sakit juga, itu kan kehendak daripada Allah Ta'ala. Baru kita serahkan kepada Allah setelah kita berusaha. Itulah fahaman ahli sunnah. Dia lalu di tengah-tengah, min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Dia kata fahaman ahli sunnah itu seperti susu yang keluar di celah najis dan juga darah. Dalam perut manusia kan, makna ada najis dia, ada celah darah dia, lalu di tengah-tengah itu ialah susu yang bersih yang menjadi sumber makanan kepada bayi yang baru lahir. Daripada mana datang dia? Berdarah, daripada dia kata najis manusia, maka keluarlah susu yang bersih. Itulah ahli sunnah. Dia seperti susu yang bersih. Dia antara bukan seperti jabariyah, bukan seperti qadariyah, bahkan usaha seperti qadariyah, berpegangnya seperti jabariyah. Usaha buat sesuatu, jauhkan maksiat, buat apa sahaja untuk dia berjaya. Tetapi pegangan hati dia apa? Keputusannya Allah Subhanahu wa taala. Itu baru ahli sunnah. Baik. Dan Mu'tazilah, ni fahaman yang muncul zaman dulu, zaman khalifah yang dulu, habis ulama dibunuh, termasuk yang dikenakan itu ialah Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal, Al-Imam Al-Bukhari, ramai ya. Ada yang diseksa sampai di penjara puluhan tahun, diseksa mengangkat batu tela daripada Mesir sampai ke Iraq jalan kaki. Dia menanggung di belakang batu tela, tuan-tuan, bukan benda ringan. Jalan kaki dipaksa ikat rantai kaki tangan ni, berjalan daripada Mesir sampai ke Iraq. Imam kecil ke imam besar? Bukan imam besar Masjid Negeri. Imam besar ni maknanya dia ikutan orang, iman yang sangat hebat. Tapi apa jadi? Al-Imam Al-Buwaiti, Imam Buwaiti bukan seorang ulama besar, tapi tidak dipandang langsung. Ini fahaman Mu'tazilah dahulu yang dia menguasai zaman tersebut, maka segala ulama tersebut diseksa, dibunuh dan sebagainya, digaji kepala. Ini antara seksaan yang dihadapi oleh para ulama ketika Mu'tazilah mereka berkuasa. Dan Mujassimah, Mujassimah iaitu fahaman yang menjisimkan Allah Ta'ala, ya? Menjisimkan Allah Ta'ala. Allah itu berjisim, dia bermuka, bertangan, berkaki sebagaimana kita. Allah duduk bersela sebagaimana kita bersela, contohnya. Dan itu maknanya menjisimkan Allah Ta'ala, ya? Menjisimkan Allah Ta'ala. Bila bertangan, maknanya bertangan ada anggotanya pasti mengambil ruang. Maka ahli sunnah mengatakan itu adalah fahaman Mujassimah. Baik. Dan orang falasifah, ahli falsafah, yang mengatakan alam ini qadim, alam ini tidak baharu, alam ini bersifat qadim, maknanya semula jadi, adanya seperti mana Allah Subhanahu wa taala tidak berpermulaan. Ini adalah pegangan puak-puak falasifah dan barang yang lainnya yang membentuk sehingga 73 firqah. 73 firqah cukup banyak berpecahnya
ya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi mengatakan apa dia? Alaikum bil jamaah. Maknanya hendaklah engkau berpegang ala ma ana wa ashabi. Berpegang di atas, makna berpegang di atas itu ialah persepakatan yang terjadi di antara aku dan para sahabat aku. Berpeganglah dengan pegangan tersebut. Sebagaimana aku dan para sahabat sudah sepakat di atas pahaman itu, maka engkau berpegang di atas pahaman tersebut. Itulah ahli sunnah wal jamaah. Baik. Dan banyak lagi lah, dan barang yang lainnya, dan banyak lagi fahaman-fahaman yang lain. Baik. Ada fahaman Syiah, ada fahaman Ibadiyah dan sebagainya lah, banyak sangat Murji'ah, fahaman-fahaman yang wujud. Baik. Maka inilah kepada, bukan kepada tu, kafa makna cukup lah. Maka inilah kafa atau kifayah, boleh dua lah, kafa boleh, kifayah pun boleh. Maka inilah kafa atau kifayah, yaitu memadai bagi orang yang awam. Bagi orang yang awam maknanya orang kebanyakan, bukannya orang alim. Percayakan kepada nas Quran yang mutasyabih, yaitu nas Al-Quran yang membawa kesamaran tadi, maka cukuplah bagi orang awam berpegang setara ini. Baik. Dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mutasyabih. Demikian juga hadis-hadis yang datang daripada Nabi yang sifatnya mutasyabih, wallahu a'lam, Allah lebih mengetahuinya. Sebab itu kalau tengok dalam Quran, masya-Allah, masya-Allah, dia terkait dengan bahasa Arab kan, terkait dengan bahasa Arab. Kalaulah kita kata ambillah makna terjemahan, maka rosak agama kita. Dah. Kita kata Quran menyebutkan irka'u ma'ar raki'in. Dah. Rukuklah bersama-sama dengan orang yang rukuk je lah, lepas tu balik. Baik. Dia datang sembahyang betul rukuk ya, datang dia rukuk dia balik, datang rukuk dia balik. Dia kata hendaklah rukuk bersama orang yang rukuk, maka dah rukuk baliklah. Arahannya setakat rukuk aja. Tidak payah. Bila orang mempertikaikan itu, mempertikaikan ini, ya, inilah jasa Al-Imam Al-Bukhari dan juga jasa para ulama hadis, mempertahankan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana mensyarahkan bagi Al-Quran tersebut. Ya. Karena sembahyang disuruh dalam Quran kan, kaifiatnya daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Imam Bukhari mendatangkan sanad-sanad yang masya-Allah syaratnya sangat ketat, sehingga kan tidak ada siapa boleh menolak tentang kesahihan hadis yang dibawa oleh Al-Imam Al-Bukhari. Inilah kelebihan Imam Bukhari. Dan ulama hadis yang lain yang mendukung hadis-hadis tersebut, sehingga umat ini tidak menjadi umat yang sesat. Baik. Itu kelebihan para ulama, ya. Jadi kalau kita kata saya nak pegang Quran pun tak boleh juga, tuan-tuan. Kita pun tak tahu. Subhanallazi asra, kan dia baru kita baca subhanallazi asra bi abdi, maha suci Allah Ta'ala yang memperjalankan. Allah memperjalankan. Kita baca dalam kitab-kitab bukan Allah Ta'ala berjalankan, tapi Jibril dan Mikail. Kenapa Allah kata dia? Yang ini perlu kepada kaedah-kaedah ilmu untuk memahaminya. Dan begitu masalah bila mana perkataan-perkataan kalimat bahasa Arab dilakukan penambahan. Dalam kaedah saraf pun membawa makna yang berlainan. Kalau kita cukup dengan Quran sahaja, kita pun tak faham Al-Quran. Perlu kepada Nabi yang menjelaskan. Baik. Kemudian dan wajib atas orang yang mukallaf mensucikan Quran daripada segala tanda baharu, seperti kata musannif radhiyallahu taala anhu. Baik. Dan wajib atas artinya wajib secara syarak. Dan wajib secara syarak ke atas orang yang mukallaf, sudah akil, berakal dan baligh.
mensucikan Quran daripada segala tanda baharu, maknanya daripada segala tanda yang menunjukkan Al-Quran itu adalah baharu. Perlu menolak seandainya ada sesuatu yang memahamkan kepada Al-Quran ini adalah baharu. Mesti kita kata Al-Quran itu adalah qadim. Sebab itu dalam membahaskan kalam, kita membahaskan tentang kalam lafzi, kalam nafsi. Baik. Seperti kata musannif radhiyallahu anhu, musannif artinya pengarang. Wa nazzihil Qur'ana ay kalamah anil hudusi wahdzar intiqamah wa fakullu nassin lil hudusi dalla ihmil 'alal lafzil ladzi qad dalla. Baik. Wa nazzih maknanya dan bersihkan olehmu Al-Qur'ana akan Al-Qur'an itu. Ai artinya arti Al-Qur'an itu adalah kalamahu, kalamnya Allah Ta'ala. Bersihkan daripada mana? Anil hudusi, daripada tanda baharu. Wahzir, dan berawaslah intiqamahu, yaitu balasan daripada Allah kalau mengatakan Al-Quran itu kalamullah yang baharu. Fakullu, saya tengok dalam matan yang sebenar dia kata bukan wakullu tapi fakullu. Baik. Fakullu nassin lil hudusi dalla, maka setiap nas yang menunjukkan lil hudus bagi baharu, ihmil, maka tanggung olehmu alal lafzil ladzi atas lafaz yang qad dalla, yang menunjukkan. Baik, maknanya kamu kena ihtimalkan, kamu kena takwilkan, maksudnya takwilkan lafaz yang menunjukkan kepada baharu tersebut. Jangan sampai nanti kalau tidak ditakwilkan maka ada tanda-tanda yang menunjukkan Al-Quran itu adalah baharu. Baik, kalam Allah itu baharu. Baik, yakni artinya wajib mengiktikadkan. Wajib ini wajib pada syarak. Maknanya kalau tidak mengiktikadkan maka berdosalah seseorang itu. Baik, yakni wajib mengiktikadkan tiap-tiap orang yang mukallaf, maknanya orang yang berakal, orang yang sudah baligh, maka wajib secara syarak dia mengikatkan imannya. Maknanya dia mengikatkan simpulan imannya, apa dia? Akan qadim Quran. Maknanya Quran itu tentu qadimnya. Karena apa dia? Mensucikan, artinya kerana mensucikan. Kerana mensucikan akan Quran, yakni kalam Allah Ta'ala yang nafsi. Yang nak disucikan tu mana? Bukan lafzi. Lafzi itu yang dicetak oleh pencetak, itu kalam lafzi. Tetapi kalam nafsi artinya kalam yang ada pada Allah Ta'ala. Maka kalam lafzi itu ialah kalam yang mengisyaratkan kepada kalam nafsi yang ada pada Allah Ta'ala, yang tidak ada hurufnya, tidak ada suaranya, tidak ada bahasanya, tidak ada dulu kemudiannya. Tetapi yang dicetak itu baharu, itu dipanggil kalam lafzi. Tetapi yang ditunjukkan oleh kalam lafzi itu ialah kalam nafsi yang qadim lagi azali, yang ada pada Allah Ta'ala. Jadi mensucikan Quran yakni kalamullah itu artinya kalam yang nafsi daripada segala tanda yang menunjukkan ia baharu. Itu dia kata segala tanda yang baharu adalah segala tanda yang menunjukkan kalamullah itu baharu, perlu kamu sucikan. Baik. Dan engkau takutlah, maknanya berawaslah akan seksa Allah Ta'ala, maknanya balasan Allah terhadap orang yang tidak mensucikan kalamullah daripada tanda baharu. Takutlah kepada seksaan Allah Ta'ala akibat daripada itu. Baik, seksaan itu bagi orang yang mengucapkan Quran itu baharu.
kamu kena berawas, ya. Jangan sampai kata kalamullah itu kalam yang baharu, walhal kalam Allah itu ialah kalam yang qadim. Kalam yang qadim itu diucapkan oleh Allah Ta'ala tanpa huruf, tanpa suaranya. Baik, maka bagi ulama sufi, sifat kalam yang ada pada Allah Ta'ala itu ternyata pada kalam yang ada pada manusia. Dan manusia bila dia nak baca kalam Allah Ta'ala, maka dia baca dengan lidahnya, maka terzahirlah suaranya, terzahirlah bahasanya, maka itu dipanggil kalam lafzi, kalam yang ada pada Al-Quran yang dicetak. Maka kalam lafzi ini dia mengisyaratkan kepada kalam nafsi yang ada pada Allah Ta'ala. Baik. Dan ketika manusia membaca tersebut, bagi ahli sufi, mereka ini asyik membaca. Kenapa boleh asyik membaca? Karena sedang menghayati bacaan itu tidak akan terpancar, terkeluar di lidahnya, melainkan itu kaitannya dengan iradat Allah Ta'ala. Maknanya kalau Allah tidak mengkehendaki dia membaca, takkan terkeluar perkataan-perkataan tersebut. Baik, maka dia menghayati bagaimana Allah mencorakkan takdirnya dengan takdir yang bagus, takdir yang saleh, ya. Jadi lekolah dia membaca kalam-kalam Allah Ta'ala tadi, ya, di samping dengan pandangan-pandangan yang lain. Ini dalam bab tajalliyat. Baik. Jadi, tapi dalam akidah kita ni kata apa dia? Yaitu berhati-hati, jangan mudah menyebutkan kalamullah itu adalah baharu. Baik. Dan tiap-tiap zahir daripada kitab dan hadis, maknanya setiap makna yang zahir, makna yang tersurat, yang menunjukkan ia, yakni kitab dan hadis yang makna zahir itu akan baharu Quran dalam zahirnya lafaz tersebut, ya, maka takwilkan atas rasamnya Quran, ya. Maknanya sebagaimana Al-Quran itu, takwilkan dia perkataan tersebut, jangan ambil makna yang zahir. Kalaulah tidak kita tahu, kita katakan sabit perkataan itu dalam Al-Quran, tetapi maknanya kita serah kepada Allah. Adakah maknanya sebagaimana makna yang menunjukkan kepada baharunya Allah Ta'ala, seperti tangan dan muka? Kita kata tidak sama sekali, ya. Jadi katakan takwilkan atas rasamnya Quran, maknanya atas perkataan kalimat itu takwilkan dia. Jangan sampai kita kata wajah itu makna muka, tapi muka itu tak sama dengan kita. Itu bukan fahaman ahli sunnah. Ahli sunnah kata wajah itu wajah, maknanya kita tidak tahu, serahkan kepada Allah Ta'ala. Yadun, itu yadun, tapi makna serah kepada Allah Ta'ala, kita tak tahu makna dia. Adakah makna tangan? Tidak. Baik. Jadi kata maka takwilkan atas resamnya itu daripada hurufnya. Resam itu berarti apa? Tulisannya. Kalau tertulisnya ya dan dal, yadun, maka daripada hurufnya dan kalimat dan barang sebagainya yang menunjukkan resamnya itu kepada kalamullah azza wa jalla yang nafsi, ya. Maknanya kalau kita kata muka, Allah Ta'ala itu ada muka ke? Kalau kita kata tangan, Allah Ta'ala ada tangan ke? Walhalla firmannya Allah mengatakan laisa kamitslihi syai'. Baik. Maka oleh karena itu takwilkan dia sehingga huruf dan kalimat itu tidak menunjukkan kepada baharu, bahkan sebagaimana kalam nafsinya itu qadim lagi azali. Demikian maknanya sekali. Bila dikatakan yadun bagi Allah Ta'ala, kita mengatakan ya yadun, tapi makna kita tidak tahu. Serahkan bulat-bulat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Dan telah tersebut bicaranya dalam sifat kalam. Baik. Maknanya dah kita nyatakan sebelum ini dalam perbahasan sifat kalam. Baik. Dan Quran pada ulama al-usuliyin, maknanya pada ulama usul. Usulnya apa dia? Ulama usuluddin, ulama tauhid.
Dan ulama ahli qiraat itu yaitu bagi orang yang mengaji qiraat. Racan artinya satu ungkapan daripada lafaz dan kalimah yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halnya bahasa Arab dan lisan Jibril melalui lisan Jibril alaihi salam. Quran itu apa dia? Menurut ulama usul dan ulama qiraat, Quran itu adalah satu ungkapan yang ditujukan kepada lafaz dan kalimat yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bahasa Arab, cuma ada tambahan sikit di hujungnya yang membacanya dikira ibadah. Bacanya dikira ibadah. Dan ini berarti Quran yang dimaksudkan adalah kalam lafzi, yaitu Quran yang dicetak, yang boleh ditempah-tempah, yang dijual beli. Baik. Dan kepada jumhur ulama mutakallimin, dan yaitu racan artinya satu ungkapan. Nah, ini kita kena baca masa akan datanglah. 46 saat lagi. Saya rasa kita berhenti di sinilah. Ya. Sebab jika dia tergantung nanti, sebab kita masuk perbincangan tentang kalam nafsi lagi, kalam azali lagi, qadim azali, tidak huruf, tidak bersuara, yang qaim bizatih, yang ada pada zat Allah Ta'ala. Kita sambung balik nanti. Dan kepada jumhur ulama mutakallimin, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Ya kenal. Suratul ladzina an'amta